Cwrs Carlam is a teaching approach that was... Ffordd o ddysgu yw Cwrs Carlam sydd wedi baratoi i alluogi disgyblion o ysgolion cynradd cyfrwng Saesneg i ddatblygu sgiliau ieithyddol yn y Gymraeg, fel ei bod yn rhugl erbyn ei bod yn gadael yr ysgol gyfun. Y syniad tu ôl iddo yw, erbyn ei bod ym mlwyddyn 9 ar ôl tair blynedd yn yr ysgol gyfun, y bydd y disgyblion yn gallu ystod TGAU mewn iaith Cymraeg, ac yna symud ymlaen ym mlyddoedd 10 ac 11 i astudio ar gyfer AS iaith Cymraeg. Ar ôl hynny, fe fyddan nhw'n gadael yr ysgol i fynd i addysg bellach neu i weithio gyda'i sgiliau yn yr iaith wedi datblygu. Mae cwrs Carlam yn amlwg yn gyfle i'r disgyblion drochi eu hunain yn y Gymraeg i glywed y Gymraeg yn y dosbarth ac yn yr ysgol, ac yn y gweithgareddau allgyrsiol rydyn ni'n eu cynnig, a hefyd i ennill dau cymhwyster ychwanegol yn gynnar. Mae gennym ni ddau athro pontio yn yr ysgolion cynradd, sy'n cael eu cyflogi gan yr ysgol. Maen nhw'n dysgu'r disgyblion bob wythnos ac yn gweithio ar y cyd ag athrawon yr ysgolion cynradd i asesu bob tymor ar eu sgiliau iaith, darllen, ysgrifennu a llyfaredd wrth gwrs, gyda'r prif bwyslais ar lyfaredd yng nghyfnod allweddol 2. Ar ddiwedd blwyddyn 6, eu canlyniadau Cymraeg ail iaith yng nghyfnod allweddol 2 ac asesiadau'r athrawon yn gyffredinol yn eu pynciau craidd a'r sgoriau CATS sy'n penderfynu pa ddisgyblion sy'n addas ar gyfer y dosbarth trac cyflym. Mewn unrhyw iaith, eu siarad sy'n bwysig, ennill yr hyder hwnnw. Felly mae'n holl bwysig rhoi digonedd o gyfleoedd iddyn nhw glywed a defnyddio'r Gymraeg. A dyna pam rydyn ni'n dysgu'r 5 pwnc arall yn ddwyieithog hefyd. Hanes, addysg rhyfeddol, addysg gorfforol, abach, fel eu bod nhw'n gallu clywed yr iaith drwy'r adeg. Mae gwneud pynciau eraill drwy gyfrwng y Gymraeg wedi, rwy'n meddwl, rhoi gafael ehangach mwy cymhleth i ni ar y pynciau hynny, ac o ran y Gymraeg wedi hangen geirfa. Rwy fi yn bendant yn fwy hyderus yn ieithyddol o ran sgiliau gwaith tîm a chyfathrebu. Roeddwn i'n meddwl y byddai'n byr anodd pontio. Roeddwn ni mewn ysgol gynradd cyfrwng Saesneg, ond erbyn gweld, roeddwn eithaf hawdd. Dydych chi ddim ar eich pen eich hun, ac mae'r athrawon i gyd yn eich helpu hefyd. Ac yn fuan iawn, rydych chi'n gwneud pynciau yn y Gymraeg fel hanes, deurydddiaeth ac addysg rhyfeddol, ac yn cofio geiriau yn hanes. Canrif yw century, a chwildro yw revolution, ac felly, roedd hi'n llawer haws nag oeddwn i'n ofni. Mae'r canlyniadau yma yn Gymraeg yng nghyfnodau allweddol 3, 4 a 5 yn ardderchog ac yn llawer gwell na'r cyfartaledd cenedlaethol a chyfartaledd awdurdodau lleol. Rwy'n bendant o'r farn ei fod o fantais i'r ysgol ac i'r disgyblion yn gyffredinol.